Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita mau unboxing dari online shop ya. Ada banyak. Yang pertama satu-satu aja ya. Yang pertama ini dia. Ada USB hexagon socket, mereknya Fenstar USB hexagon. Kenapa dinamakan USB? Ya ini untuk listrik 4, dan ini untuk USB untuk HP, cas HP. Nah, sini juga ada berbagai macam warna ya, ada orange, ada purple, ada green, ada blue, dan ini kayaknya yang blue karena yang dicentangnya warna blue. Apa lagi ini tulisannya? USB port. Ini code flag 1,8 dan juga 3 meter. Tadi bilangnya sih 1,8 ya. Dan ini saya beruntung dapat yang 4 USB. Jadi bukan yang 2, yang ini yang 2 USB. Tapi kalau yang 2 USB colokan buat apa? Buat stop kontaknya ini ada 5. Kalau yang 4 USB dia mengalah 1 kayak gini. Ini kan 4, 1 2 3 4. Stop kontaknya 1 2 3 4. Kita buka. Kita buka. Nah, ini dia. Keren lah, hexagon Fenstar, dan ini kabelnya. Ini keren, ini bahannya dari plastik ya, semua dari plastik, dan kabelnya ini tebel tapi lemes. Nah, ini ujung stop kontaknya, jadi dia ada groundnya juga, jadi aman. Oke, terima kasih udah menonton, dan nanti kita coba pakai ya. Thank you. Kita masukkan lagi. Oke, terima kasih. Itu dia Fenstar USB hexagon socket USB port. Thank you.